Assalamualaikum, hai semuanya. Empat ide tumisan sayur, rekomendasi ala dapur Bunda Santi. Semua bahan-bahan sudah tertulis di masing-masing video. Semoga resep-resep di ide tumisan ini bermanfaat. Nonton videonya sampai habis ya, teman-teman. Like, komen, subscribe. Terima kasih.